Madame, Monsieur, bonsoir. Ravi de vous retrouver pour le Flash Info de ce soir. Le 15e Forum national de la recherche scientifique et des innovations technologiques à FIRST s'est ouvert ce matin à Ouagadougou sous le patronat du président du Faso, le capitaine Ibrahim Traoré. À cette cérémonie d'ouverture, le capitaine Ibrahim Traoré a invité la population burkinabé au réveil, au travail et à plus d'efforts dans le travail pour permettre au pays de rattraper son retard de développement. Cette édition, qui marque le 30e anniversaire du forum, se tient jusqu'au 26 octobre sous le thème « Quelle contribution des technologies, inventions et innovations dans un contexte de relance d'industrialisation au Burkina Faso ». La brigade de lutte contre la cybercriminalité offre un espace pour une culture nationale de cyberprudence et de citoyenneté numérique responsable. Ainsi, la BCLCC lance la première édition de la Semaine nationale de lutte contre la cybercriminalité, prévue du 27 au 30 octobre prochain. Un événement qui vise à renforcer la prévention et la résilience collective face aux menaces cybernétiques et encourager la conception de solutions technologiques locales de lutte contre la cybercriminalité. Le thème de cette première édition est « Bâtir une résilience nationale face à la cybercriminalité, un impératif pour la paix, la sécurité et la souveraineté du Burkina Faso ». La brigade mobile des douanes de Kaya a intercepté un camion transportant 100 fûts de cyanure en direction de Dori. Le camion en provenance de Ouagadougou a été arrêté pour contrôle, ce qui a permis de découvrir des fûts de cyanure savamment dissimulés sous une cargaison de sacs vides de ciment. Le produit saisi est un danger pour la sécurité nationale, car il peut servir à la fabrication d'explosifs ou à des activités illégales susceptibles d'alimenter des réseaux terroristes. Le véhicule ainsi que son contenu prohibé ont été conduits dans un lieu sûr pour la suite de la procédure. Terminons ce flash en sport, où les cyclistes burkinabés étaient chez le Morona Babango ce matin pour solliciter des bénédictions pour leur participation à la 36e édition du Tour du Faso. La délégation, conduite par le ministre des Sports Roland Somda, dit être allée recevoir des conseils du Moronaba à 48 heures du début du Tour du cycliste international du Faso, qui se tient du 24 octobre au 2 novembre prochain. Le Moronaba Bango a émis le souhait que cette édition du Tour du Faso puisse renforcer la cohésion sociale et encourager les étalons cyclistes à faire rayonner le Burkina Faso sur la scène sportive internationale. Et c'est tout pour ce flash d'information. Merci de l'avoir suivi. Restez toujours connectés, car dans un instant, la version en mooré pour vous. Saban TV getbar pʋʋsame d kɩba koɛɛsã wakat la wotone tɩ d na n dɩk sẽn bɛ nug n taas yãmba pipe d wilgda yãmba tɩ sɛk kãsengã n pak waoodg yibeoog n daara tɩ boodne tɩ Forum national de recherche scientifique et des innovations technologiques koɛɛga yaa sɛka n na yel tõog n tags n gese nasaar tʋʋmd tɩ paala sã tɩ technologie wa zɩɩge sẽn tõe n sõng to-to tɩ zamaana sõa tɩ yɩɩda Burkina Faso tõog n kẽng taoore wilgame tɩ yaa tʋʋmdã me naoor 13 soab la wotone t'a na n kudi n tɩ tã octobre kiuurã sẽn 17 n wate yaa tẽngã naaba capitaine Ibrahim Traoré yaa bõn-menga n zĩnd zĩigã pʋgẽ wotone n na n kõ noore tɩ tʋʋm kãngã tõoge n paka kʋɩlemse la b leb n zẽka koɛɛga n wilgd b kotame tɩ Burkina Faso nin-buiidã tõog n neke n tõog n tʋme sẽn na yel tɩ Burkina Faso tõog wotone n yidgi n tõoge n zoe n paam sã ne zĩig ninga sẽn na n pa tawa wotone wilgdame tɩ gom zug sẽn na n zĩnd beene wãn wãna la nasaarã tʋʋmd tɩ paala n leb n paas b sẽn boond tɩ technologie wa tõe n sõnge tɩ Burkina Faso tõog n kẽng taoore ne lu-yĩnsa maaneg wɛɛngẽ wakat kãng tɩ tʋʋm noor ninga sẽn zabda ne frauda la kɛga yelle wilgdame tɩ ade bõmb me nengã wotone tɩ boond koɛ-koɛ tɩ BCLCC wa yaa me tɩ bõmb me paka sore la tɩ tɩ yaa sɛk la bãmb me sẽn zĩnga la sɛk kãngã yaa sẽn na yel n tõog sagla nin-buiidã tɩ b tõoge n koglg b meng sã n yaa ne internet zugu tɩ wẽgd buud toor-toore ra wa tũud beene wotone n paam b ye wilgdame me tɩ tʋʋmdã sẽn paka yibeoog daar wotone wã a na n yaa d wilgdame me tɩ b taoor dãmba ra tɩ tɩ BCLCC wa taoor dãmba b sẽn sag kɩba kɩ tɩ wilgame tɩ tʋʋmdã a na n paka kʋɩlemse octobre kiuurã sẽn 18. yopoe n tɩ tã octobre kiuurã sẽn pis-tãab sẽn wate tɩ wilgdẽ tɩ na kẽnega yaa sẽn na yel n tɩ BCLCC wa sẽn get n kog nin-buiidã ne internet zug wẽgda la internet zug yeela a tõog n dɩk saglg la yam n kõ nin-buiidã tɩ b tõog n koglg b menga wakat kãnga Burkina Faso sẽn pa gõe maana tɩ b tõe n tũ internet zug me n wa ne kiba wẽnse pa rẽ bɩ b zu wala kiba sẽn pa segd wotone. Kaya dõanda be la d na n tĩimde n wilg tɩ bõmb me tʋma sẽn be neere tɩ sã n gese rasmã sẽn looga wilgame tɩ bõmb me b ra yõga sã n yaa ne neb wotone sẽn da kẽ doori soolmã a ne tɩ wẽnga b sẽn boonda tɩ cyanure yel wilgame tɩ sẽn da re doori wotone wã yaa me t'a pa tũ sore yaa rẽ so tɩ dõanda kaya dõanda na tõe wotone n paam nin-bãmba rãmba n gɩdge la b ra maana wãna wilgame tɩ b rɩka sã ne tɩ wẽnga b sẽn boond tɩ cyanure ning ba-rigs pʋsẽ n gãneg mobil wã yaool n wok sɩmã ka ra vɩɩda n maneg n lut zugẽ wã wotone delle wilgame tɩ dõanda sẽn deegame dõanda wilgamba tɩ b pa tar sor n tõe n yi ne tɩ wẽng sẽn ta wotone buudu n na n kẽ sẽn wa n tɩ yɩɩda doori soolem wã dɩ bala wakat kãnga tãnsoab wẽnsa b tõe n dɩka lame n leb n maan t'a lebg wala bũn-pusdi buudu b leb n wilgame yib n soaba mobil la a pa tũ sore n na n wa ta hal fo beene ye yaa rẽ so tɩ wilgdẽ tɩ mobil la a pʋgẽ teedo a sofɛɛra b tall b lame n kẽng zĩig ninga n na n kell n kẽng taoor ne vɛɛsgã n bãnge yaa ãn dãmba n yiisi tɩ kãnga la yaa ãn dãmb nengẽ la rebda wilgame tɩ teedame yaa wogd kaane la sẽn yi wotone n da rebd doori wa wakat kãng tɩ d wilgdame tɩ Burkina Faso we tabdba yẽ wɩsgra zĩig wã bõmb me kẽnga moog zu-soabã bõo nengẽ yibeoog daara n na n tɩ kos moog zu-soabã bõo doos la b saglse sẽn kẽer ne Tour du Faso wã sẽn yaa wiida t'a b n gilg Burkina Faso wã a naoor 63 sẽn sigl rõndã yʋʋmda tɩ kutẽ watẽ wã n na n sɩng octobre kiuurã sẽn 14 ra tɩ ra yɩta n tɩ tã novembre kiuurã sẽma a yiibu wilgame tɩ Burkina Faso we tabdba sẽn lʋɩs b minsrã taoore b minsr Roland Sõmda sẽn get yẽ wɩsgra yella b kẽnga wotone tɩ yĩgim ne kos moona b doose la b kosb yãagre sẽn na yel n tɩ Burkina Faso zug zẽke wilgame tɩ moog zu-soabã bãoogo b wilgame tɩ bãmb sũur yaa noogo la sẽn wa n tɩ yɩɩda b kotame tɩ b tũnu sã n ne wɩs kãngã tʋʋm pʋgẽ tɩ Burkina Faso nin-buiidã leb n bãng taaba n tar sugri tɩ bala wakat kãngã Burkina Faso sẽn be neng ninga ratame tɩ tõog n kelge ned fãa sulg n kelg to tɩ ba yɩra tõoge n gãn laafɩ pʋʋsa saban tv get pa wʋsg kiba koeesã sẽn da bɛ nuge tɩ tõe n yak n pʋɩ yãmb la woto.